Мобилон уӕлӕфтуан Ирон чиныджы фӕзынд аудиочингуытӕ телефонмӕ бавгӕныны фадат. Ахӕм уӕлӕмхасӕны руаджы адӕмӕн сӕ бон у ирон адӕмон сфӕлдыстады ӕмӕ ирон литературӕйы классикты уацмыстӕм хъусын. Йӕ саразӕг Гӕбӕраты Ӕхсарбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фадат уыдзӕн, чырӕ телефоны интернет куы нӕ куса, уӕд дӕр. Уымӕй уӕлдай ма уӕлӕфтуаны фӕзынд дыгурон-уырыссаг дзырдуат. Кӕд чиныгкӕсӕг цавӕрдӕр ныхасы нысаниуӕг не мбара, уӕд ӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр тексты мидӕг фӕнысан кӕнын. Уӕлӕмхасӕны фӕзындзӕн йӕ нысаниуӕг, уымӕй уӕлдай ма уыцы ныхасимӕ дзырдбӕстытӕ дӕр. Ирон чиныджы аудиочингуыты нымӕц ӕппыныдзух рӕзы, се хсӕн ссарӕн ис алыхуызон ӕмдзӕвгӕтӕ, уыци-уыцитӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг информаци. Аудиочиныг ныффыссын Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон ӕмӕ Дыгурон театры артисттӕ. Ӕрӕджы цы чингуытӕ равӕрдтой уӕлӕмхасӕнмӕ, уыдоны хсӕн ис Чеджемты Геор, Сабанты Сулейман, Гуыссалты Замирӕйы фыст уацмыстӕ, уымӕй уӕлдай ма Джыккайты Шамилы чиныг Ирон таурӕгътӕ дӕр. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ проект Ирон чиныг сарӕзтой 2017 азы. Ныридӕгӕн дзы ис 300 уацмысӕй фылдӕр.